Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Odokké ngo Guwahati dung, silo room makap gídak. Actually song dupoyé ngo. Émpila room makap gídung. So, okolokké room pama bidung, malung. Pama bidung, so Dimple bidung, ngo anya duyé. So, podong sin odung, émpila kom room dém mapa itu dungko kama biyéko kamlo. So, room dém makap gídak, room pain pama na penol video kamal kai baru. So, video sém kaluto baru nolu. Good morning, odokké mélo room makap nampé dubeka, mélo room makap latomang. Silako room makap gíko, room magela sin aru oino age aku sin dung, odokké sin dupayé, so video sém nolu kaluto, Dimple ma toya dung, Dimple ma brush luka. So, time kena no? 12ta man hoise. Time 12ta ebong. Time 12ta man, Dimple bí opak brush opak lengge opak ge mona. So, moto lennai hobo. So, ako silokké ako mabom bonai hobo na room dém. Odokké sé upakké dungko room sé ngoluk Bibek da room, Guwahati sokké bí, kangkin da, kangkin da mane besi kangkin da besi himara baru, tani rai paira. Ngok getok dak to kangkin dung, odokké bí dupoto na bitung room sém. So, supak gílen yé modo, so, video sém kaluto baru. Room ko gílen dubong, gílen gela apin dora subo bom na rokil dung. Rai ngamar na toya dung aremu. So, dogel gílen yé mona hambum bigal put pare dopana ma. Dam kom yarang mane to. Eke orak donam dé, bigal dam dé, oinu ko dekho besi yarang, mo bil sam bil donam dé yarang. Poisa sin basi jai. So, donam dé sin abe bula yar para. So, put pare dopam dinung. So, video sém kaluto baru ngol apin dopo. Supak ngolu Ganeshguri foot bridge sok tutak bong. So, room kangka gípoyé baru supak. Ngolu finally gípítu bong, katok gute Guwahati ém kai am kiram dak sokké. Hengerabari dung supak, ngolu room dém sogung labon ni runa, room ekta collection matung, khali 1 tarik do khali o émdak, aru 4-5 din ko dubo pai ngolu toldung, aru pisot sob okkai gíto ge bona ngolu. So, location sin kaporang na bidang apin mane sogung dupoyé bong, so room so. Odokké supak ngolu Ganeshguri foot bridge tala dung, odokké room patu bong. Hengerabari. Hengerabari bo room patung, odokké 1 tarik dokma room dong ingayé, supak Zoo Road pé gísaiko. So video sém nolu kalutoka, deri rubo sin time sé, gam city bus pangkum bayé, so supak room pé gípoyéko, odokké room lo baru sulang ko. So video sém kalutoka. Ngolu supak okai dora sugel upak room pé gíaiko bong, so Zoo Road so dora sugako, mane Zoo Road so duye tu singuru. So Bibek da dukane dora suga, aru so upak dogela gíaiko bong, aru Dimple ka silo ki case hoise. Baru, baru. Lalu. So, supak ngolu dora suga bong, dora sugel upak room gíaiko bong, so video sém sogolong mapai baru room lo riksulang ba, room lo gíai pura olopa ending na biyéko, so video sém kaluto, room gíaiko supak. Odokké supak ngolu room gípítung kubong, room gíye ursuge kula supak ajjo okka room pura gorom a. Dimple bí arangan ursuldung. So, video sém sokolo sim mapai bong, room patung baru, room dém 1 tarik do okka khali hoy na, 1 tarik do kingayé olo. So, tai baru orosin vlog bonaiye. Dekko din ko ikam video bikumana masin. So, mani oka sekosin aru daily vlog bilam try kal kara ampigal possible mang binam dé. So, mani ok sekosin ngo time paro poti video bitil loye baru. So, silolo video sém sokolong moye bong, aru next lomdan na aru oino eta video ko riksulang kuba, aru ayo ngo baru so dupo ba, aru baru jagam langkanya ayo ba, so ayo ngo so, room sum langkel ayo ba, complete ayo kinga ba, aru pisot gongel langkan biye, okokom langkan daragi. So, silolo video sém sokolong moye bong, aru next lomdan na oino video ko riksulang kuba, till then, tata, bye bye.